Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena imatai ni gauna me qai vakayacori kina na matabose ena valenivolavola e qarava na yavu ni vakavulewa ni noda vanua na nodratou dabe vata. E liutaka na bose oqori ena mataka edaidai na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama. Na vo tale ni lewe ni matabose oya na Vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum, liuliu ni to ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa kei na Solicitor General Sharvada Sharma. E digitaki me daunivakasala ni liuliu ni matanitu o Sanjay Khabbar, ka daunivakasala ni liuliu ni to ni veisaqa o Richard Naidu na loya. E a vakarota edaidai na matabose ni kasitaba ena noda vanua na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ena vuku ni kena sega tiko ni taucoko na veiqaravi ki na lewe ni vanua. Ena nona vosa ki na veitalanoa ni matabose ni kasitaba, e vakaraitaka kina o Bainimarama ni vuqa na kudru e ciqomi me baleta na veiqaravi ni tabana oqo. Na veivosaki oqo era tiko kina na vunilewa ni vica na kabani, vaka kina na vakailesilesi e cake ni tabana ni kasitaba. Tukuna o Bainimarama ki na bose oqo ni ra gadreva na lewe ni vanua me ra vakaivotavota ena veiqaravi e uasivi duadua ka sega ni veivakaduiduitaki. Namaki me so na veisau e vakayacori ena lawa ka vauci ira na gonevuli ena nodra kauta na talevoni veikauyaki e koronivuli. Sa vakarota na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy na kena dikevi tale na lawa. Lawa oqo sa lamuria tiko ga na nona mai leqa o Navneet Devi mai na Jasper Williams High School. Tukuna o Reddy ni na dola na veitalanoa vei keda na lewe ni vanua meda na vakaraitaka na veika eda nanuma ena kena dikevi tale na lawa ni kena dau kau tiko na talevoni veikauyaki e koronivuli ni bera ni vakalawataki na tikina oqo. Ki na qito, nuidei na timi ni Nadi Stallions ni na rawa ni ra lewena na kena cauravou na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua. Eratou a vakaraitaki iratou vinaka sara na cauravou lewena na timi oqo ena imatai ni nodratou sota ka ratou vakadruka kina na timi ni St John Lomeri ena kai 33 kei 0. E dauniveivakavulici ni timi oqo o Aisea Tuilevu, e dua ka sa daramaka oti na siqeleti vulavula ni noda vanua ena rakavi 15. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, me noda vata na kalougata ni Monimacawa. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.